nono taisa ani kwtal vlog o, hinkhe norok bahai tong kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe ang kaham no, hinkhe ani bwsa hinkhe phung aisiri siri beraina hinwi ongkhorkha ma sungnogo. Hinkhe ang khe tupi rok hungwi joto wngjak, bono bo jumper rok ri kutung rok chumui rohorjak. Hinkhe ang khe mami songno nai tongo, hinkhe tini ni vlog o hinkhe norokno ang phunuknai. Tini mui duita songnai, hinkhe norokno phunuknai do, tamo mui. Norok kisa chaya sak nai do vlog no. Bo khe twi khubo, ang khe mami songo, hinkhe jono bai kaisa kam. Ang khe tini simple daily chamani mui hai, phantok, sobai, alu khai songwi chanai, tini khai thapa se hot chungya wng tongkha. Hinkhe mai khe to songwi paikha do, hinkhe mui simi songna baki. Hinkhe oyang akran sido khaio, mosdeng khai chana bagwi. Obo hinkhe tamo, hinkhe o thangnai vlog o chama hai hangor. Hangor laksu khai chanai tini bo. Onek thokjago ang, norok sab sab thokjak comment sadi. Hinkhe tini hinkhe ang tamo tamo khainai norokno share khainai, tini khai Brihaspatibar din pura sarik jora tei norokno ang vlog share khainai, video ta share khainai norokno. Norok kisa chaya sak naidi, nai chajak hinkhe kisa like rwdi. Like riya, nai simi thango no, like khaiya phano, dislike phano khai rwdi, to phano like khai rwdi, mane like button no sebi rwdi kisa. Request khai norokno. O thangnai vlog o norok hospital o thamani nukha na ano. Hinkhe o mokol da, mokol motogwi pura oro phuli se phaijak. Tini oro motogwi. Eko. O phuli mani bothrai hai khe wngjak. Guys, tini phantok mui songnani hinwi phunukmani karon khai ang tamo bai songnai phantok rokno phunugo phunugo hinwi norok phunugo hinwi phantok songmani rokno phunugo hinwi eko hinwi tongkha na. Hinkhe ko phantok mui songma rok phunugo hinwi, mane hinwi tong bwla baksa borok, mane daily no chwng songwi chamani mui rokno phunugo ahai ahai rok hino chajaya nango. Hinkhe ani daily routine norokno share khaima se bwla ang ulo thangwi ulo tamo hinkhe bobisoro Bhagwan ni ashirbad o kwthang tongkha hinkhe ani daily routine bahai khe tong omorok naina bagwi ang wngwi tonta hinkhe. Phantok mui songwi cha phano, jesa mui songwi cha phano ang norokno phunuk tongo, mangso songkhe bo phunuk tongo, phantok mui songwi chakhe bo phunuk tongo, hinkhe gudok chakhe bo phunugo, jotono phunugo, tamo hinkhe ang daily ani life ni daily routine se share khaio hinkhe ba. Hinkhe norok chajaya ta nangdi do, hinkhe kisa vlog no nai tong, hinkhe o bwlai bai songnai ta, oboni bagwi phunukha. Muiching bwlai, hinkhe tai alu, phantok, kosoi, chini nok ganani. Obo habo hamya pura thupcha thaio. Tamo hinai dol kaisa o bokong kaisa o susuk thaio, bobar darokya ta. Hinkhe oboni bagwi ma chaya chwng. Tin chaita rok ma chao ta. Obo mui bai mix khai chao songwi. Hinkhe nai tongdi to ang tabuk mui rok swnam bai gana, mui rok swnam bai norokno phunuk sinai. O bwlai ni busu khibina nango, obo. Busu bo tongo hwnkhe aro. Muiching bai phantok, muiching bwlai bai phantok sabo sabo songwi cha. Sabo sabo thokjak, comment sado, norok tho thokjak. Muiching bwlai bai phantok. Ang khe thokjak sugo. Hwnkhe songana ang. Onek din kakha chaya, onek mas kakha ta. Hangor siddo munkha hang. Aboni bagwi akran mosdeng khaina. Mosdeng khaina. 10ta, koita to nungya. Thokabla, ai ko moso phulcha ha. Moso phulcha. Ma kha moso na khamle, mon nani. Mai khai khai, ba khai mai se mai khai. Ei, kha kha. Kari kara mai tu. Hindi, ei botol se hi. Yang su. Gorong sa jasi tong sidu. Kari mai tu kari. Hi hi hi. Silang. Rona mai, rona mai. Chatai bol kaham khulsa di. Khulna ba, khului chabai dan chabai ta. Bukan, bukan. Basai jang khai ma. Bukan, bukan. Woi, woi, woi. Toni mai khul to. Ram. Nunggu. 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 Tupi khulugwi mai chana nango. Hai hindi bai khe. Ijang se nai ai. Ai khe khai. Mai chao hinsa. Ang mai chao somkya kholai. Somlo le koilo. Nungke chai bwdwi siya somlo. Mobile nai mai chai bwdwi borok yoksa. Oro thang, oro thang, oro thang, chai thang. Chai thang, thang. Thang, mobile nai, mai thang. Mobile nai thang, mai thang. Mobile nai mai thang. Thang. Phai ang bai phai. Ajao. Ijar ajao. Betho. Nukha, nukha. Mai chala paikha hwnkhe tabuk khe mairung kisa chok bai gana, mairung balting thaisa choknai hinwi achuk kha. Hwnkhe mairung chokjak kwrwi kha, mai chana bagwi songwi chana to mairung chokna nango hwnkhe ba. Hwnkhe mairung chogwi tongo ang tabuk, ani bwsa khe waying rok kai tongo ani gana o no, hwnkhe berai rwya ta bono waying rok karwi tonwi rwo ang. Bo khe waying najak tongo, lekha rok pori o, o bising bising no ABCD rok pori tongo, A for apple rok pori tong phiro, ahai kheno tonglaio chwng khoroknwi. B for dog, E for elephant, F for hikai, I for ice cream, J for, K for kite, L for, L for tama? L, L. L for lion. M for monkey. Ba, good girl. Nwng ta khai? Nwng ta khai? Puila la kai tongo. Oh. Nwng ta mui mai chakha? A baja. A baja mai chakha. Ai doi. 1, 2, 3, 4, 5. Naigadi mukhang rok. Chok bai kha mairung, hwnkhe pura powder mukhang kuphur wng thangkha. Gundak bangmani, gundak bangmani naigadi. Balti thaisa chok kha, hwnkhe balti dai par kha, pogwi video rok bisingo ani bwsa chwng oyang thangkha tabuk khachigwi se ma thangnai. Twi rok tukubai kha, mairung rok chok bai tabuk khai iko naigadi, ani bwsa buyango berai tong. Ta khai nung oro lama go. Ni pen jampa le. Ha? Pen kano hojak jampa chumni hojak ar kangsa jampa le. Ha?